Membru governu sira simu ona vasina doze ba datolu, no husu sidadaun sira atu hakbesik an ba sentru saúde simu vasina, nune'e bele proteje ba variante Omicron. Akontese iha mundu tomak, i ne'e rekomendasaun saúde nian tanba liuliu wainhira ita hotu hasoru ameasa ida ne'ebé maka mai husi mutasaun vírus ne'e nian, liuliu Omicron. Tanba ne'e maka importante tebes atu sidadaun hotu bá buka vasina, i husi saúde sei fó vasina iha sentru vasinasaun sira, para ita-boot sira bele halo forsa liután vasina ne'ebé mak simu tiha ona, karik iis tiha ona, halo mahar fila fali, halo todan fila fali, haforsa fila fali para hodi bele aguenta ameasa saida de'it maka sei mai husi vírus ne'e. Hanesan ha'u repete, ami temi fila-fila iha okaziaun, iha fatin barak katak wainhira ita hetan vasina, vírus mós la tuur mate. Vírus mós halo mutasi. Mutasi objetivu ida para atu nia muda nia an para atu oho ita. Tanba ne'e maka ameasa ida-ne'e reál, ameasa ne'e globál. I moras ne'e bá-mai iha nasaun barak ba iha fatin-fatin. Agora iha Timor-Leste ita iha Pfizer, Pfizer ne'ebé maka disponivel, mai ita atu uza hodi sai booster, hodi halo forsa liután defeza sistema imune ita-nian, defeza ita-nian.